viis, neli, kolm, kaks, üks, tuld! 20 parem 3 ja vasak 4. 150, kitsas, vasak 2, kitsas, vasak 2, nii, siin tuleb nüüd kenasti maha võtta, vasak 2, maha, kitsas, 30, parem 2, kinni, 70, vasak 2, kitsas, läheme sinna poole, vasak 2, kitsas, 100, parem 3, ja vasak 2, tagasi, vasak 2 tagasi. Nii. Ja parem 3 ja vasak 2 tagasi. 50 parem 3 pikk läheb 2. Lihtsalt jantorn ka ära väsitsin. 70. Nii on na. Vasak 5. Ja 30 parem 2. Nii, 30 parem 2 kohe otsa. Nii, üleme üles. 100, nokk. 100, vasak 4. Sisse. 50, parem 2. Nii, parem 2. Wow, nii, 80, parem 2. Siin võtame nüüd natukene, mitte täie, kui tule kohe. Meelitame. Pik. 20, vasak 3. Ja tul. 120, parem 3, sisse. Nii, 30, vasak 2 tagasi. 50, parem 3. Pik, läheb 2. Nii, kino. 70, parem 3, üli pikk, sisse. Ja vasak 3, silla alla. 50, parem 2, ei lõika. Ja vasak 5, tul. 50, hüppe. 50, parem 4. 30, vasak 5, maha, pidu. Nii, siin piduda maha, sest oled kohe 30, vasak 1, nagu tead. Nii, sop ja... anna minna. Jee! Vägev! Oda, ma annan selle. Jah. Anna tagasi kõik. Tuleb. Aha, siin keegi taha kollitab veel, jah? Ei, ma ei tea, kui keegi tähtsad veel. Jah, käi lähe linna peale. Ole, ega keegi taha. Ei taha. See nii kõva paper ka, seda isegi peldikust taha kasutada. Tänud. Mudid kõvasti, kui ta läheb peale.